Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Kitabul Iman, bab qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bunil Islamu ala khamsin. Bab perkataan atau sabda Rasulullah, bunil Islamu ala khamsin. Islam dibangun atau dibina dengan 5 perkara. Hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bunil Islamu ala khamsin. Islam dibina dengan 5 tiang. Yang pertama, dua kalimat syahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mendirikan salat, menunaikan zakat, haji, dan juga berpuasa Ramadan. Mengikut tartibnya di sini, haji dulu lalu puasa. Dalam riwayat yang lain, puasa dulu baru haji. Tartib tak menjadi masalah karena kemungkinan besarnya Nabi mengucapkan hadis ini 2 kali. Sekali mendahulukan haji lalu puasa, pada kali yang kedua mendahulukan puasa lalu kemudian haji. Intinya jumlah bilangan tiang agama itu adalah tidak kurang daripada 5 perkara. Kalau kita melihat daripada hadis ini adalah bercerita tentang al-Islam, sementara tajuknya adalah berkaitan dengan al-iman. Apakah itu Islam dan apakah itu iman? Islam adalah lebih general berbandingkan kepada iman. Tetapi iman lebih khusus daripada al-Islam. Oleh kerana al-Islam kita boleh melihat daripada luaran. Tetapi al-iman adalah apa yang berada di dalam. Yang berada di luar mudah dinampak. Yang berada di dalam tidak mudah untuk dinampak. Allah subhanahu wa ta'ala membezakan di dalam Al-Quran kedudukan Islam dan juga iman. Di dalam surat Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, adanya beberapa orang Badui datang kepada Rasulullah. Kemudian berkata kepada Rasulullah, qalatil a'rabu. Orang-orang Arab datang kepada Rasulullah berkata, amanna, kami beriman. Allah menjawab, qul, katakan kepada mereka wahai Rasulullah. Kepada mereka orang-orang Badui yang mengatakan beriman, lam tu'minu, kamu belum beriman lagi. Walakin qulu aslamna, tapi katakan kami Islam. Walamma yadkhulul iman fi qulubikum, sebab iman belum masuk dalam hati kamu. Golongan ini adalah golongan orang yang dia berjinak-jinak kepada Islam untuk sampai kepada iman. Tetapi belum lagi masuk iman itu di dalam hatinya. Tetapi mereka berada pada pintu iman, yaitu al-Islam. Tapi belum masuk iman dalam hati. Belum dihayati di dalam hatinya. Oleh karena itu, rukun pertama kepada iman itu adalah kepercayaan di dalam hati, dan ini adalah menjadi penentu status seseorang di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Terkadang yang terungkap di lisan berbeza dengan apa yang berada di dalam hati. Orang itu masih dalam keadaan iman walaupun ungkapannya kufur. Terkadang orang itu mengungkapkan kalimat Islam di mulutnya, tetapi di dalam hatinya itu kufur. Ukurannya di sisi Allah adalah apa yang ada di dalam hati. Munafikin simpan kufur, tunjuk Islam. Syahadu la ilaha illallah, dia pun salat pun jihad pun ikut bersama dengan Nabi, tunjuk Islam, tapi dalamnya kufur. Ammar bin Yasir ketika diseksa oleh Abu Jahal dan juga kaum musyrikin Quraisy sampai dia tak tertahan karena kedua ibu bapanya dibunuh di hadapannya, Ammar bin Yasir mengatakan apa? Hubal, Hubal. Dia sebut nama berhala besar yang disembah oleh orang-orang musyrik Quraisy. Maka kaum muslimin waktu itu mengatakan Ammar keluar daripada agama.
berita sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi menafikan apa yang didengar oleh para sahabat melalui lisan Salman yang mengutarakan kata-kata kufur. Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yang mengatakan bahwasanya Ammar bin Yasir adalah tidak kufur, walakin akan tetapi adalah qalbuhu mutmainnun bil iman. Hati Ammar bin Yasir mantap dengan iman. Qalbuhu, hatinya mutmainnun, mantap, kuat, tenang bil iman, dengan iman. Walaupun lafadznya kufur. Ini perbezaan apa yang menjadi ukuran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang di dalam hati yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Munafik menyimpan di dalam hati kekufuran, dianggap kufur oleh Allah. Ammar mengucapkan lafaz kufur tapi tersimpan keimanan, dianggap orang beriman oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan lumrah dan wajarnya adalah apa yang tersimpan di dalam hati terungkap dengan melalui lisan dan juga perbuatan. Idzan kaitan antara Islam dengan iman adalah Islam lebih general berbandingkan kepada iman, karena Islam melalui luaran dan iman perbuatan daripada hati. Oleh sebab itu Jibril ketika tanya kepada Rasulullah, Nabi tidak ditanya tentang iman langsung, tak. Dalam hadis Jibril datang tanya 3 atau 4 soalan. Yang pertama tanya Islam dulu, lepas tu tanya iman, lepas tu tanya ihsan. Dia macam tangga. Nak sampai kepada iman, mesti Islam. Nak sampai kepada ihsan, mesti melalui iman. Islam, iman, ihsan. Tangga pertamanya itu Islam. Tangga keduanya adalah al-iman. Tangga yang ketiganya adalah al-ihsan, yaitu menyembah kepada Allah seakan-akan engkau lihat Allah. Bila mana engkau tidak melihat Allah, yakinlah kalau Allah melihat kepada engkau. Ini darajat di dalam ketinggian kedudukan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Idzan buniyal Islam ala khamsin. Islam dibina dengan 5 tiang. Daripada 5 ini, 4 bergantung kepada yang 1. 4 bergantung kepada yang 1. Haji tidak sah kalau bukan Islam. Puasa tidak sah kalau bukan Islam. Zakat tidak sah kalau bukan Islam. Salat pun juga tidak sah kalau bukan Islam. Dan pintu Islam itu adalah asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, atau la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Idzan 4 perkara tidak sah kecuali dengan 1, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu bagaimana dikatakan Islam itu ada 5 sementara yang 4 tidak sah kecuali dengan 1, atau yang 4 ini bergantung dengan yang 1? Al-Imam Al-Bukhari atau Imam Ibn Hajar ketika mensyarahkan tentang hadis ini memberikan perumpamaan. Kemah itu akan nampak kuat dan boleh luas untuk menaungi sesiapa yang berada di bawahnya bila mana mempunyai lebih daripada 1 tiang. Yang menentukan kepada tiang yang lain, ini ada 5 tiang, yang menentukan itu tiang tengah. Yang 4 itu mengelilingi yang tengah itu. Kalau 1 tiang yang tepi ini jatuh, kemah itu tak jatuh semua. Memang ada sengit sikit, tapi tak jatuh semua. Kalau 2 tiang jatuh, tetap masih tiang yang tengah itu boleh berdiri tegak. Kalau 4 tiang itu pun jatuh, tetap tiang yang tengah itu masih wujud. Masih boleh berdiri sendiri tanpa bergantung dengan 4 yang sekeliling. Tapi 4 yang sekeliling ini tak akan berdiri tegak kalau yang tengah jatuh. Yani tak akan itu kemah tak akan dapat bergantung kalau 4-4 kalau yang tengah jatuh. Oleh karena yang demikian, syahadatu an la ilaha illallah umpama tiang yang tengah yang akan tegak dengan 4 tiang yang ada di sekeliling. Dan 4 yang ada di sekeliling itu tidak akan mungkin wujud tanpa tiang yang tengah. Ini perumpamaan
apa namanya, 5 tiang kepada agama yang apa namanya menjadi rukun kepada al-Islam, yaitu syahadah, 2 kalimat syahadat, mendirikan salat dan juga zakat, haji dan juga puasa. Ini adalah permulaan daripada pintu al-iman, yaitu rukun-rukun al-Islam. Baik, masing-masingnya akan dibahaskan nanti dalam babnya, bab salat macam mana, syahadat macam mana, apa namanya, zakat macam mana.